coj peb mus saib poj niam haus cawv na. Haus tau lom zem kawg pem no na. Los sab kis nias xov eb vem ab tib taub lawm. Hauv tsev no los kuj noj thiab na. Los ze kawg tsoom phooj ywg saib. Mej nyiam no thov đăng ký theo dõi kuv, thaum twg kuv tso cov video tshiab nej thiaj li tau xub xub tau saib ntej no ne yom. Tej ntawd ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na yom. Mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.